Amen. Mazina nitwa Ndabaruta Innocent, fiancé wanjye yitwa Ingabire Mireye, ngembarizwa muri Ebeneza family. Dufite ubukwe tariki 4 z'ukwezi kwa karindwi kuwa gatandatu, uzabera Romantic Garden gusaba no gukwa, gusezerana imbere y'Imana ni hano muri Foursquare. Tuzongera dusubire Romantic Garden n'ubundi muri reception. Turabatumiye, tuzishima tubabonye mwese kandi mukomeza mudusengera Imana ibaha umugisha. Amen. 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 Nitwa Musengo Joseph, fiancé wanjye yitwa Murekatete Nadine. Dufite ubukwe itariki 11 z'ukwa karindwi. Dote ni saa 3 Romantic Garden. Saa 8 ni hano mu rusengero. Saa 10 ni reception kuri Romantic Garden. Turabatumiye kubana natwe, bizadushimisha. Imana ibahe umugisha. Amen. Amen. Twongera Imana amashi. Let's give God a round of applause. Barakoze cyane. Thank you very much. Reka tuzamure ikiganza cyacu tubasabire umugisha. Let's raise our hands and pray a blessing to them. Bizarushaho kugenda neza. Amen. Urakoze mwami, turagushimiye. Thank you, Lord, we thank you. Wabanye nabo batangira urugendo. Been with them, Father, they started the journey. Uzakomeza kugeza barangije. Continue to be with them as they conclude the journey. Baremera ubuhamya. Father, create a testimony for them. Tarakunda bikunde. Father, everything let it be done. Izina rya Yesu. In Jesus' name, amen. Murakoze cyane. Thank you very much. Usubireyo. Let's take our seats. Nyanya yacu. Ibindi biza. Yes! Warakoze Yesu we! Ikore nizawe, ibikore, ibikore. Bikomeye cyane. Yakoze biriya, izakora n'ibindi. Ibyo yakoze n'ibyo byari bikomeye. Yakoze we. Yakoze biriya, izakora n'ibindi. Ibyo yakoze n'ibyo byari. Yakoze we. Igura marembo y'umuhana ninjire mu masezerano were naragura we Kanani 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 we Kanani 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 we Igura marembo y'umuhana ninjire mu masezerano were naragura we
Thank you.